E dey touch am for im intestine. I dey feel the way im dey take talk the thing, the matter dey bite am well well, and I suspect say maybe na something wey him fit don experience first hand. Maybe e get one informate wey him wan pass along or story wey him wan share with us, because you see this tyre matter, we need dey talk am, we go keep dey talk am, go dey talk am two two times until e be say people dem wey dey, the people wey dey at the top of this matter, wey suppose chook hand chook eye, make dem chook hand and make dem chook eye for the matter, because tyre na one of the major ingredients dem for inside motor wey go help you carry you waka from where you dey comot from, carry you go reach where you dey go. And if your tyre no well, your tyre get fever, your tyre get BP, your tyre get headache, your tyre belle dey pain am, your tyre barb gorimapa, any of these things dem wey do your tyre, the journey go tire you. That is, if you even reach where you dey go. So tyre no be wetin you need carry dey play at all, at all, at all. Plus your spare tyre, your spare tyre need dey very very kajad like all your main tyre. You know, some people go reason say na spare tyre na, fit just use anyone, e no need dey as strong as, na just spare tyre. That spare tyre, make e dey okay like the other four tyres dem. If possible, make e even fresh pass dem, because you no know where e go happen and where you go need to see wetin the man can shout dey talk. Say you get your rim na 16 rim, you come say you no wan buy spare tyre, you dey save money, but because say you no wan make road safety dem hold you for road, you come carry 14 rim put. Who you dey do? If tomorrow night go happen for where you no dey near where you fit see help and your tyre burst, how you wan take change am? You no fit use the spare na, because no be your type of tyre. You just put am there say make the motor complete. I get my license, I get my papers, una check my spare tyre, e dey. Meanwhile, you no fit use this spare tyre. You know say you no fit use this spare tyre. Then another thing for spare tyre, most people dey get the correct spare tyre, but they no dey check am. They no dey check am. They just feel say if they check the four tyres wey dem dey use, they dey okay. I don pump that tyre keep, e dey okay. Yes, but you still need dey check am, because anything fit happen. That tyre fit leak air, you no know. Some people don leave their spare tyre 3 months, 6 months, they never go use eye check am whether e dey okay. And then time come reach when you wan use this spare tyre, the spare tyre no come dey available for you to use. E dey there dey look you, you sef you dey look am. So the spare tyre and the one wey you wan change, they come dey the same family. That means say na two tyres. Now na only three tyres you come get be that out of five. You no fit go where you wan go. You go dey there until one angel come meet you. And these days, angel dem don scarce well well. You go stand, e go tey, your body go tell you. So na why e dey very important make we always try dey do the right thing always. All right.